tino o lau taavale. Afio mai nei loa pe valaau mai i le numera 601 946 po o le 777 1764. Fresh boy on the beat. Fresh boy on the beat. Ellos tan celosos por todo lo que Dios me dio. A las mujeres de ellos, mira cómo yo le doy. La pongo así, le camino así, yo le bajo así, me la como así. Así, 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 así. Ahora dale. ¿Qué fue? Ahora tengo mi contacto, preguntándome qué es lo que pasa. Tengo una mata para. And what? You may now kiss the bride. You know our love was meant to be. Hi. Tali, tamalu. Hello. Oi, Tali. Ele, ai, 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 so, Sam, Sam, but I love you. E fiafia lava le agaga e toe faatalofa atu i lenei taeao fou. Ui o lea ua toeitiiti ona oo lea i taumafataga le aoauli ia ma vaiaiga, ia ae le tuuina i lalo le agaga o le faafetai ia ma le faamalo i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu, aemaise lava ia o paaga a le Loa Bay Global Networks ia i se faaopoopoga foi nei ia o le tatou polokalame e pei ona masani ai ia o le taeao manuia ma le Loa Bay. Ia, e a o le i faamauina le agaga o le faafetai i nai a tatou pisinisi ma kamupani, ia e faamalulu nai a tatou paaga o le a le tuuina atu atoa le tatou polokalame e pei ona i ai, ia, ona o nai faaletonu foi i itu tau fesootaiga e pei ona silafia, o le natura lava lea o tatou fesootaiga nei, e i ai taimi e alu alu ma tau i ai nai faaletonu, ia a o le agaga ina ia logologo puialii pea lo outou paia ma lo outou mamalu e ala i tatou tala mai Samoa, ia o le a taumafai e otootoina atu ia lenei taeao. Manatua, ua mafai ona tuuina atu o tatou tala mai Samoa, ia ona o le lagolago malosi a le tatou kamupani agalelei o le ARCO Group. E tomoa atu ia tatou tala, o se sauniga faapitoa e ese foi le i le matau a nisi o le mamalu o le atunuu na mafai ona molimauina i le malae vaalele faava-o-Malo i Faleolo i le afiafi ananafi, le toaai taunuu mai i fanua o le aiga o se tasi o tamaitai fai tifaga na lauiloa ai Samoa i le, i le ata tifaga ua faaigoaina o le toe fo'i i le Parataiso po o le Return to Paradise ia Maeva po o Roberta Haynes. O le oo mai o le aiga Roberta po o Maeva e pei ona iloa ai i lenei ata tifaga, o le tuuina mai o lefulefu se i tulou o lona tino maliu e teuina i le nofoaga na pueina ai lenei tifaga i Lefaga i le faletalimalo o le toe fo'i i le Parataiso. Na saunoa le atalii o Roberta ia Jonathan Woods i a tatou tala mai Samoa e faapea, O le mavaega lava lea a si ona tinā o le i maliu i le masina o Aperila o le tausaga nei, ina ia faaliu efuefu lona tino, ae aumai lefulefu i Samoa nei e teuina i le toe fo'i i le Parataiso i le nofoaga e pele ia te ia, lea na pueina ai le ata tifaga e pei ona taua i luga. Ua i ai le fuafuaga a le Pulega o Tagata Tafafao Maimoa Mai Fafo, po o le Samoa Tourism Authority, faapea ma le Faletalimalo o le Toe Fo'i i le Parataiso, e faatino se sauniga faapitoa mo le teuina o lefulefu o le tino maliu o Roberta i le vaiaso fou, le aso 23 o le masina lenei o Iulai, i le matafaga lava o le Toe Fo'i i le Parataiso. Na saunoa Jonathan faapea ua matuai faafiafiaina i latou uma, aemaise o le fanau lava ia a Roberta ua mafai ona malaga mai e faataunuuina le mavaega a si ona tina ao le i maliu i le masina o Aperila o le tausaga nei. Na taua e lenei alii e faamatala lava e lona tina ia te ia le matagofie o Samoa, lea ua faatusaina e lona tina o le Parataiso, aemaise lava o le taimi na i ai i le faatinoga o lenei ata tifaga i le vaitau o le 1950. E maliu nei Roberta ua 91 tausaga o lona soifua, ma o le taimi mulimuli na malaga mai ai o le 4 tausaga talu ai i le faatasiga faapitoa a tagata uma na i ai i le faatinoga o lenei ata tifaga i Lefaga. I nisi o tala, ua mafai ona faaalia se finagalo o se tasi o faafafine mai Amerika Samoa, lea o lo o fai ma sui taalo o le au soka alii o le motu o Fiafiaga ia Jaia Saelua, e uiga i le mataupu e pei ona lauivilu i luga o upega tafailagi i le faaalia o le le fiafia o tagata o Samoa ona o le tauva o se tasi o alii ua maea ona taoto faatamaitai i faagatama o le siisii ua mea mamafa i le vaiaso ua mavae. E pei ona silafia o lenei alii mai Niu Sila ua avea ma tamaitai na sui Pipine Auelua i le taaloga o le siisiiga ua mea mamafa lea na tauva faatasi ai ma le tamaitai o Samoa ia Feagaiga Stowers aemaise o Iuniara Speyer. Na faaalia e Saelua o nei faitioga ua na o ni upu, auā o lona talitonuga ua maea ona faataatia Tulafono lea foi na mulimulitaia e Hubbard. Saunoa Saelua, afai lava o lea na faamaliaina Tulafono mo taaloga a le Pasefika e tauva ai lenei sui taalo a Niu Sila, e talitonu a ia e leai se mafuaaga o le a toe vevesi ai fua le toatele o tagata, ona e leai se suiga e mafai ona toe faia i ai, ua maea le tausinioga. O Saelua o se tasi o sui o le au soka alii, peitai, o lea ua avea ma tamaitai po o se faafafine foi, ae ina ia faaalia e mafua ona ia filifilia e taalo mo le aualii o le taaloga soka Amerika Samoa ona na laitiiti mai lava o taalo lava i le aualii. Tala mulimuli ua see mai nei Samoa i le tulaga 3 le faatulagaga o pine o taaloga a le Pasefika i le maea o le aso lona 9 i le aso ananafi. O le taimi nei ua 59 pine aura o Niu Kaletonia, 36 pine siliva, 30 pine apamea, o le aofaiga o latou pine e 125. O Ausetalia lea ua tulaga lua i le aofaiga o latou pine aura e 30, 9 pine siliva, ma pine apamea e 13, ma le aofaiga o latou pine e 52. O le tulaga tolu lea ua i ai nei Samoa i le aofaiga o pine aura e 27, 28 pine siliva, ma pine apamea e 33, aofaiga o pine ua maua e Samoa e 88. O lo o sosoo i ai Tahiti e 25 pine auro, 27 siliva, ma pine apamea e 27, ma Fiti i le tulaga 5 i pine auro e 22, 27 pine siliva, ma pine apamea e 32. O le pine auro faaopoopo a Samoa na maua mai se tasi o alii talavou o le au fanafana au a Samoa po o le archery ia Franco Caffarelli, atoa ai ma le pine siliva na maua mai le au fanafana fai au a le au fanafana au a Samoa. O lo o faatalia pea le iuga o nisi o taaloga o lo o tausinioa ai sui o au taaalo a Samoa e pei o le taaloga o le netipolo, faipelega, afeleti, atoa ai ma le taekwondo ma le squash, faapea ai foi ma le tenisi, pe e toe ono maua ai nisi pine faaopoopo mo Samoa i nei faagatama. Ia, le mamalu o le atunuu aemaise o paaga faafogafoga, ia, a le tatou alaata, ia, aemaise o le tatou alaleo, ia, o se taumafaiga lena e ala i sina otootoga o tatou tala fou ia aua lava lou silafia o nisi o mea ua tutupu ma ua fuafua e tutupu, ia ma le agai atu foi i le faaiuga o le vaiaso, ia toe o se aga, ia ona tapunia aloaia foi lea o tatou taaloga, ia o le Pasefika o lo o faatinoina nei. E toe faamauina ai le agaga o le faafetai i nai a tatou tama fanau o lo o fai ma sui o Samoa e ave fua e ala i le tele o faagatama. Ui o lea ua see laitiiti mea i lalo Samoa i le tulaga 3, ia ae o lo o faafetaia o lo o mafai pea ona faaopoopoina ia pine mai le tele o taaloga. Manatua e tele a tatou taaloga lea e faatalia, atonu o le a mafai ona toe siitia ai se isi tulaga o Samoa ia mo le agai atu ia i le faaiuga o tausinioga o taaloga a le Pasefika. Ia ae mo le afiafi a nanei po o le aoauli nei foi, aua ne i galo ia mo i latou o lea ua faimalaga mai ma asiasi mai foi i Samoa nei, ia ma i latou uma o lea e faafofoga mai i totonu o le atunuu. Manatua ane le tatou polokalame o lo o faatino pea e le Pulega o Tagata Tafafao Maimoa Mai Fafo, ia aua lava le faafiafiaina e le gata o autaaalo, ia o sui o i latou o lo o faatinoina taaloga, ia ma le mamalu lautele, ia o i latou o lea ua malaga asiasi mai i Samoa i lenei vaitau. O le agaga lava ia o le tatou Pulega ina ia mafai ona maua se fiafia ma ia faatepa pea ia le toatele o i latou e asiasi mai, ia i tu ma aga a Samoa, ia o le fiafia, ia ae le gata i lea, ia o ana measina e ala i siva, ia ma pese. Ae le gata i lea, ia e faamauina le agaga o le faafetai i nai a tatou pisinisi ma kamupani. Ia, e pei lava ona fai atu i se taimi ua sola, e faamauina le agaga o le faafetai i nai a tatou pisinisi ma kamupani o lo o mafai ona galulue faatasi. Ia, i lenei foi vaitau, ia, e tuuina atu pea a tatou faasalalauga i lea taeao ma lea taeao, ia, aemaise ai o le afiafi ma le afiafi. Manatua, o le tatou tauafiafi ma le Loa Bay, o le a tuusao mai foi i luma Maota o le Malo i le afiafi a nanei, ia, i le waterfront po o le event space, ia, i lea foi atinae matagofie a le Malo e pei ona faatoatalaina. Ia, o le a toatele ai le au faafiafia, nisi alo pepese iloga le atunuu, ia ma nisi ua iloga i le taleni o le faafiafia po o le siva. Ia, ae taualuga le tatou faaili o le Bula, po o le Molly Bula Band, ia, mai Safata. Ia, a o le e faamauina le agaga faafetai i le kamupani a le Wilex Samoa, faatalofa atu ai i le susuga ia Nathan, ia, aemaise le pulega ma le aufaigaluega. Ia, a faapea o na i ai ou malo mai fafo e fia maua le tofo o le sukalaki maoae a le Wilex e ala i le kokoloa, ia asiasi, asiasi i nisi o faleoloa ma tuufesili, ia pe maua ai le tatou sukalaki lea le kokoloa, a leai, asiasi i le lata i le latou ofisa faafesagai tonu lava ma le auala e alu i tua i le molimau a Ieova. Le gata i lea, faamalo i le kamupani a le SAB po o le Samoa Stationery and Books, simply the best, afioga ia Tofi Laufiti Leaguai, ia faapea le pulega ma le aufaigaluega i le galulue, ia e ala i lenei foi vaitau pisi o outou, aua o se tasi lea o tatou sponsor, silver sponsor i taaloga a le Pasefika, ia e le o toe mamao ona taualugaina foi lea, faamalo lava ia le tauatai. O le kamupani a le Fexco, ia mo tupe faamomoli, tupe fesuiai, faatuatuaina le auaunaga televave toe saogalemu, ia o le Fexco lava le tali mo oe, ia fai ou aiga i atunuu mamao, faaaogaina le auaunaga a le tatou kamupani i Samoa, ia o le Fexco Samoa Limited, ia e vave toe saogalemu pe a faaaogaina e lafo mai ai seleni. Faamalo atu ai le afioga ia Mulipola Anarosa, ia ma le pulega ma le aufaigaluega, ia o se tasi foi lea o tatou lagolago, ia po o le silver sponsor i taaloga a le Pasefika o lo o faatautaia nei. Faatalofa i le afioga ia Masoe, le susuga ia Vaovasa, ia aemaise le pulega ma le aufaigaluega a le tatou Argo Group, ia i lenei foi taeao, malo lava le tauatai i tiute ma faiva o lo o feagai ai, ia aemaise o le tautuaina o le atunuu e ala i so o se ituaiga vailaau, ia fulufale, ia ma vailaau e mafai ona puipuia mai ai ia au masini faaonaponei mai iniseti ma vaega faapena e faatamai ai. Asiasi ane i ai e talitonu ai Vaitele i le latou kamupani faafesagai tonu lava ma le nofoaga tuai o le Yasaki sa i ai. Ia le gata i lea, o le latou fale inisinia faamalie loto, ia so o se vaega e manaomia mo le faaleleia o lou sa, ia o le tali lava lea mo oe o le a Komolo Makele. Ia o afai o lo o fia maua se faleaiga mo au malo, asiasi ane i le tatou faleaiga na o le Manai Restaurant i Savalalo. Ia e faa e faamalieina lou finagalo i le tele o taumafa Samoa ia aemaise o taumafa onapo nei. Manuia tele le aso e lau Afioga ia aemaise le Pulega ma le aufaigaluega. Le tatou kamupani a le Moatoga, faatalofa i Aso Fali aemaise le Pulega ma le aufaigaluega, malo le galulue. Ia i la outou foi auaunaga taua, ia e ala i le tatou faletalimalo matagofie mo malo i so o se taimi, o le moatoga le tali mo oe i le taugofie, toe anagata, ia ma matagofie e pei lava o la e te i lou aiga pe a e faaaogaina le auaunaga a le moatoga e ala i faletalimalo, ia ma taavale totogi e le gata i lea, latou faleaiga, ia ma le itu fau meafale e te maua ai so o se meafale anagata, ia mo oe ma lou aiga. Le tatou Cafe Laterano, faamalo le faletua ia Lucia, afioga ia Matuanai, Pulega ma le aufaigaluega le galulue, ia o se tasi foi nei o faleaiga e ese le maoae, ia o ana foi a menus e tuuina atu i le aso ma le aso, meaai Samoa, mai ia le taeao seia paia le afiafi, ia e fiafia lava le Cafe Laterano e tautua mo oe, ia asiasi ane i ai ma au malo ia i se taimi o lenei aso. Ia, ae le faagaloina foi le tautua a le MS Rental e ala i taavale totogi, fale inisinia, faatalofa atu ai ia Alovao, le Pulega ma le aufaigaluega, le susuga ia Mauga Mariner, ia, malo lava le tauatai, vaai lava le pisi tele o outou i ina i le malae vaalele, ia, ona o tele o malo fegasoloai, malo lava, ia, le tautua atunuu. Ia, o nisi na o tatou kamupani, ia, ma pisinisi, ia, ua mafai ona galulue faatasi, ia, ae le faagaloina ai lava, ia, le pulega o tatou tagata tafafao maimoa mai Samoa, ia, e pei ona lalamua, ia, i le faalauiloaina o Samoa lalelei, ia, i le lalolagi atoa. Ia, o le tatou polokalame la lenei taeao, faamalulu atu ai, ia, pe afai ua le tuuina atu atoa le tatou polokalame, ia, ae pei ona fai atu, ia, ona o nisi o vaega, ia, e popoe ai le taofi o lo o faasolosolo atu i le aoauli, ia, ae manatua le tatou polokalame o le taeao manuia. Ia faamanuia tele lava le Atua i le mamalu o si o tatou atunuu, ia, ma paaga loloa pea i nei aso, feagai ai ma tiute ma faiva tatou toe feiloai, ia, i tatou faasalalauga tuusao mai luma Maota o le Malo, ae mo le taimi nei, faatofa soifua. Yo tan celoso por todo lo que Dios me dio. A las mujeres de ellos, mira cómo yo le doy. La pongo así, le camino así, yo le bajo así, me la como así. Así, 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 así. Ahora dale. Te fue. Ahora tengo mi contacto, preguntándome qué es lo que pasa. Tengo una mata pariendo cuarto en mi casa. De que yo salgo a la calle flow con la grasa y ustedes con su brujo leyendo su taza. Yeah. ¿Qué es lo que tú dices, bellaca? Me gusta la colombiana así, de berraca. Que le den paca, tenemos la paca y como un pelotero, pum, te la saca. Ellos tan celosos por todo lo que Dios me dio. A las mujeres de ellos, mira cómo yo le doy. La pongo así, le camino así, yo le bajo así, me la como así. Así, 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 así. Ahora dale. Te fue. Los celos lo van a matar, porque ustedes no. Let's. Marvin Gaye and get it on. You got the healing that I want. Just like they say in the song. Till the dawn, let's Marvin Gaye and get it on. Don't keep your secrets to yourself. It's Kama Sutra. Let's Marvin Gaye and get it on. Welcome to Skyview Villas, Team Niue and Team New Caledonia. Le Ako Moto Mechanic i Vaitele, faafesagai ma le nofoaga tuai o le Yasaki, o se auaunaga faapitoa e sili ona lelei mo lou sa. Le Quick Service mo taavale laiti, light vehicles, e mafai ona suiina le faamama suauu, suauu atoa o le afi. Ua i ai foi le matou auaunaga faapitoa o le panel beating ma le respray painting mo so o se vaega e toe fia faaleleia o le tino o lau taavale. Afio mai nei loa pe valaau mai i le numera 61946 po o le 777 1764. Thank you.